Hello, I'm Dr. Min Chikorsky. I'm head of physics here at Nobel, and I'm here to introduce our A level physics course to you. Um, so, for me, physics is fundamental to, the, uh, to everything in the world that we see around us. Uh, from the origins of the universe uh, to the formation of stars and planets, uh, through to everything that influences our modern life, physics has shaped the world. Um, taking A level physics uh, provides the opportunity. to take what you've learned at GCSE and take it even further. Um so it will give you a strong appreciation for physics's place in the world as well as uh, this scientific method and that's really important. Uh physics is a fantastic A level uh, which allows opportunities both in scientific careers like engineering uh, but also in non-scientific careers uh, such as finance. Um so the course itself uh it begins with the Newtonian world. Uh we examine forces bit be before moving into electricity and waves. Uh we then look at topics in a bit greater depth than you will have looked at them at GCSE. Um we'll learn about the Einsteinian world of quantum physics, uh, fields and nuclear We then move into the age of hawking with a module on astrophysics before we have a look at some real world application of physics in the world of medicine. Um, the course is assessed via ex an examination at the end of year two. We also do practicals, and you get a practical endorsement, which shows that you can do uh, practicals, and that's really transferable school, uh, skill when you come to university. Or to jobs afterwards. Uh, we have some fantastic opp opportunities in physics. Uh, we regularly go to the CERN uh, Collider in Geneva. And um, also, our students, uh, when they finish their course, they go on to apprenticeships as well as really good universities. And we even have sent Nobelians on to Cambridge to read engineering, which is fantastic. Um, we have a really strong physics department here at Nobel. Uh, we have experienced day level teachers. Uh, many of our teachers have previously had other careers and we bring that real world experience into the classroom. Uh, we have really good links to a number of universities and also relevant industries. Uh, physics is an exciting and relevant subject, uh, whether you wish to pursue a career in science or not. Uh physics provides you with a variety of options post A level. Um if you have any questions, please do get in contact with me and I will answer them for you.